Qele uro kei Viti mo kena marama. Na yaca buabu kina kena druadrua. Liga ni veisusu sa na mai cava. E levu sa mai rawati ira. Na vanua na lotu ra mai lolosi. Mai talaci dua na bula yaga. Qai moce na moce matamua. Vinaka na italanoa kei Amelia mai Bau, dua tale ga na marama sa vakacegu yani ena vuravura oqo vata kei na kena itavi. Sa vo e 16 na miniti me 5 na kaloko. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai tomani tale tiko yani na kena rogoci na nomuni nanumi ena se, ena Viti FM Suru na Belo. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Different favorites for different days, and you can bake it when you want to. Baker's Fresh Cake Mix comes with simple step-by-step instructions and is pre-packed with all you need for baking. And now there's 10% extra packed into Baker's Fresh rich chocolate, luscious lemon, moist vanilla, and chocolate lava cake mix packs. And you can bake it when you want to. Baker's Fresh. Love the taste. E ciwa ga na siga mai na dua na yabaki. E sa ka ni veitalanoa na vanua mo kunea kina na ivoli e sau vinaka. Sota kina e udolu na tamata. Fiji Showcase 2024. Qo na gauna mo lewena na soqo levu duadua ena wasa Pasifika. Vodafone Arena e Suva mai na ika5 ki na ika13 ni Julai. Veitaratara rawa mai qo me dua vei iko na booth. It's that easy to reel in customers. Qirita na Total Event Company ena 3314766 mo vakadeitaka kina nikua. Fiji Showcase 2024. Vakanananutaka beka me na veisautaki na roka ni nomu vale? Kua ni qai gole tani tale. Gole yani vei Vinod Patel's Big Paint Sale. Veisautaka na irairai ni vuqa na iboro rawa ni digidigi mai kina, ka veiganiti kei na ka o gadreva. Mai na interior, exterior, fences, decks. E tiko kece vei Vinod Patel. Kakua ni calata na lutu sobu levu mo vakabula ilavo kina. Kusa na Big Paint Sale kei Vinod Patel. Cava na ika31 ni Me. Sikovi keitou nikua. Curuma yani na gauna ni marau oqo. Volivoli ena MSME Hub ena Suva Flea Market Container Mall. Sikova na 100 na dauniveivoli, toka takosova na Suva Bus Stand. Vei kemuni ena yasayasa vakara, sikova yani na Lautoka Flea Market Dolavotu ena Viti Street, toka tikiva na Lautoka Hotel. Raica yani kina nomu isulu ni soqo se iyaya ni loma ni vale, ibe kei na vuqa tale. Raica na Flea Market Facebook page ena kena itukutuku matata. Vinaka, tomani ka vakuria tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka tale Eparama Roko Raiti. Sema sara tiko mai Raiwaqa ena gauna oqo. Bula vinaka tamai Saini, o tinai Saini, o Makereta, o Saini kei Salesi. Au na vakabula tale tu ga yani vei Egi Dawai. Sa vakabula tu mai vei iko Nina Morel. Vinaka vakalevu sara Nina Morel na sema tiko mai Auckland ena yakavi nikua. Io Wani tiko i Suva, me qai nanumi mada na sere qori, Vasenai Ruci mai Pilling Road, Roundabout. Bula vinaka Mereseini Manawaqa, vanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina, ni bula vinaka. Benjo Lee, bula vinaka Mike. Owen Croker, bula vinaka, vakarorogo sara tiko ni qo i Okaladi, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina vua na vei iratou na taciqu, Luisa mai Nadonumai, Amelia mai Vusuia, o Nani mai Nabua, kei Akanisi, ka vakabibi ga mai vei, vakabibi sara vei Siti mai Nukui mai Rewa. Bula vinaka Benjo Lee, Wamen Lee ga qo mai Kau, vinaka vakalevu, Wamen Lee, vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Okaladi ena yakavi nikua. Aisea Volavola, bula Mike, kerea tiko ga na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai vei Veta, o Percy, Isei, o Nims kei Boat, ratou waqe sara tiko ga ena gauna oqo. Bula vinaka, Mateo S Lubi, vinaka vakalevu na veiqaravi. Mike Mats Mateawa, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Qai share-taka na video, noqu friend. Share-taka yani vei ira na nomu friends era se sega tale ga ni se dau sarasara mai na VTFM Facebook Live. Oh, Fiji, you're beauty like a flower, you're so pretty, all the people wanna pay you a visit. Build a tent at the beach in a wonderful sunset with some tropical fruits like banana. All we need is peace and love one another, make it better to our future generation. So we can make a better Fiji in this beautiful Pacific. With the Bula say along when we get it. And the Veil of Mahuga. And the Veil of Mahuga. And the Veil of Mahuga. Veil of Mahuga. Bula noda vanua tale. Sa e vei na noda itovo dina eda da kilai kina na kawa iTaukei. Na veirokoroko, na vakavuvuli dina kei na kena veivakamenemenei. Sa curuma noda bula na itovo ni vulagi ka na veivavali vakaua mai. Na mona livaliva eda sa vesuki kina vakavuna noda mai vakasesei. Meda veilomani. Meda veilomani. Meda veilomani. Veilomani. Me bula noda vanua tale. Na tuka daru era bale mate mai Malea, Solomoni ena nodra viribai. Nodra taqomaka voli nodaru Viti lomani, me da kua ni vakaloloma tu. Nikua daru sa mai laba kucu, takoca na wekadaru dina vakadra. Sa e vei na noda Viti vinaka da tukuni tu e liu. Meda veilomani. Meda veilomani. Meda veilomani. Veilomani. Me bula noda vanua tale. E sa daru bau veivosovosoti mada ka tara cake noda Viti vou. Na Viti me ra taqomaki kina na luveda, na luve i Viti ga na muri mai. A vakamamasu tu kina liga ni lawa noda bati ena nodra viribai. Me ra tamada nodra butakoci na luveda, wai gaga isa me vakarusai. Meda veilomani. Meda veilomani. Meda veilomani. Veilomani. Me bula noda vanua tale. Sa iyau levu dina na loloma kei na loma, e vinaka nona vosa ni toqa. Vakacava me daru vakaisulu mada kina ka vakaitovo voli ga kina. Me se tu ko Viti me vaka na senikau ka kuvusa yawa boi tale. Me qai dina kina na parataisi vuni ka ni yara da tukutukuna tu. Meda veilomani. Meda veilomani. Meda veilomani. Veilomani. Me bula noda vanua tale. E ligadra na luveda me bula kina ko Viti ke ra veilomani dina wale ga. Me dau vakaliuci tiko ga noda Kalou ka me kua na ivakavuvuli vou. E levu era lako voli me vaka na sipi era oli failomani bai. Se bulubulu boro vulavula ga e tuba sini mate era mai vakatoka. Meda veilomani. Meda veilomani. Pati mo na qarauna sara qori na itovo ni na vakalou. Edai sa vaka tu na vakatatalo ni ra bau edai mataka era sere. Tagane mo na dau lomana tiko na watimu, isuimu ka yagomu ka dina. O iko na yalewa mo rokova na tagane ni a lesi me nomu iliuliu. Meda veilomani ga, veilomani. Meda veilomani ga, veilomani. Meda veilomani, veilomani. Me bula noda vanua tale. Meda veilomani, veilomani. Meda veilomani ga. Meda veilomani, veilomani, veilomani. Me bula noda vanua tale. Vinaka vakalevu na wekaqu na itukutuku vei kedaru ena yakavi nikua, ya mai na Waikatakata Vure, dela ni Nukuvula. Kevaka daru vinakata me vanua vinaka ko Viti, o kedaru kei na ira keda kece sara na lewe ni vanua oqo, meda veilomani mada. Meda veilomani mada, ena qai rawa ni na bula kina ko Viti, e rawa ni da na qai vakatoka that Fiji the way the world should be. Sa vo e 7 na miniti me 5 na kaloko, namaka ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, daru na qai rogoca vata yani na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere. The goodness of malt, milk, and cocoa with vitamins and minerals that gives you the energy to keep you going. Delicious and nourishing Milo, now available in 125 ml UHT Kashi Pack. Grab one today. Comfort Home, more than just beds. Comfort Home, na vanua mo sikova ena vuku ni kena cokonaki na nomu loma ni vale. Lutu sobu ena Elite Cooktop ena Rangewood Combo Deal. Ena 349 wale ga na dola. Sleepmate Premium Mattress kei na Base Queen, 999 wale ga na dola. Kei na Rest and Relax Recliner Set ena 2,999 na dola. Only at Comfort Home, more than just beds. E Suva, Nadi kei Lautoka. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa. Vei Viticat e sivia e 12,000 na ivoli. Ooh, set. Sa volivoli oti. Share-taka tiko na video qo vei ira na nomu friends. Mera sarasara tale ga mai. Kena levu ga ni nomu share-taka na kena vinaka. Sikova na viticat.com.fj. Se download-taka na Viticat app. Viticat, feel good shopping. Powered by Vodafone. Na iotioti ni qito ena noda vanua. Namaki iratou na noda matimi ni Swire Shipping Fijian Drua ena nodrau veidresi uqa ni bulu kei na matatimi ni Rebels ena siga Vakarauwai mai qo, ni sivi na 2 ena 5 na miniti ena yakavi, ena rara ni qito na Churchill Park mai Lautoka. Oqo e sa ikarua ni nodrau sota. Kakua ni mata. Tikiti sa volitaki tu ena drua.rugby. Sitoa kece na Jacks, The Motor City Suva kei Labasa, Village 6 se Village 4 kei na Fiji Sports Council. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Meli na yaca levu, sema sara tiko mai Brisbane. Meli na yaca levu, o Ronu ni o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Aisea Volavola, vinaka vakalevu na veiqaravi ena yakavi nikua, kalougata tiko. Ioane tiko i Suva, sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina vei Junior mai Ekita, Yawe mai Kadavu, Ruci kei Mikaele ena Dawa. Bula vinaka tale ga Fong Junior, Navuso Agriculture Technical Institute, Lui Fong, vakanuinui vinaka e Wailevu East. Mats Mateawa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Na Mata Gang ni Yadra Bogi, o Tai Samu, Qoca Tabua kei Lorima, o Vodo tiko ena basi ni Nasese naba 4, Nasese 4. Amelia Seini, bula vinaka mai, kerea tu ga na sere qori me qai nanumi kina vei keitou e Naitiqatiqa, Vunivaivai mai Nakelo. Vinaka vakalevu sara na noqu vuvale mai Naitiqatiqa ena yakavi vinaka nikua ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na loma ni tikina o Nakelo. Keitou sa vakabula tale tu ga yani vei kemudou na neitou tikina mai Tokatoka ni daumaka tu na qaravi ni itavi ena yakavi nikua. Sa na cava tale ga eke na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo kei Total Energies Service Station. Ni sa bula vinaka. Sa cava tale eke, ni moce.